Уоттумана уһук хаамтыра буолуохтаахтар. Бу таата буолуохтаах. Туону икки таас туохтан кэлбит илин итиэннэ кэлбит ону ханнан баар. Өлөксөй ууһу. Көрбүтээм гынан баран истэбин. Киргиэлэйи үөрэппит ол оҕонньор. Луохтаабыспыта. Ол улахан уус. Улахан уус. Өлөксөй уус. Көмүс ууһа. Көмүс кутан оҥорор киһи буолар дьэ бэйэтэ. Баагы турар дии. Былыга турар. Оны биирдэ мен Айылыыр туохтуур кыстыктара дэнгэ сылдьар. Үөһэ. Оҕонньор отоҕо элбэх. Ити Бэ, тугунан? Бу 32 жыл қайда Сыбайылары чүггэл боотураллар эбит мастара. Билин быттаа киирэр. Быттаа тиийбит это. Ото бүөккэ туох оҥорбута. Быттаа быттаа Алексей бүөккэ оҥорбута. Туох оҥорбута Мениса оҥорбута. Ону билэ диэҕин бурдуктан оттаран дьону ыалдьытан амсатын көрдөрүн диэбитэ. Амсаппыттара хайса да сылыгар. Тоҕу сааһыгар тоҕон. Сүүс сааһыгар. Мин истэр этим оҕус диэн хатты аттаабай Бүөтүрү кэпсиир этэ. Ону бу маһытым хатта Аны бу мас суох аптаччаларга. Оннук буолан Биир мэһэйдиир да Көрөр ганя маннык эбит. Механизмын биллим даже. Оҕус бу сиэтэр эбит. Мунна түһэрдэ. Кини бу эбит сэ. Бу кэтэр эбит. Бу. Уонна бу мантан соһон Өссө өссө хайара. Төттөрү уран ба хайара манна эбиттен. Оҕус мунна манан саҕаланыта төттөрү. Тохтода. Тохтода худу кына хара. Ким хады тамалыгы жарыйда. Бу курдук кына ха. Тугу ураҕа. Короче, бу эбит. Оҕус мантан сиэтэр эбит сэ. Бу бу муннуттан. Оны бу эргиэ. Аха. Бу эргиэ. Ол эргииригэр таас киинигэр тааспытыгар манда бу манна эмиэ туох баар кииннээх эбит сэ. Ол суоранабыт туга дьэ манна бу эргиэр эбит бу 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 киирэр буол манна кини. Механизациялаах. Дьэ бу маны хаамтараллар эбит. Бу көлүөһэлэр бааллара, кыра оҕолору онно аллараа төкүнүппүттэр, ким ылан барбыта? Аны бу үлэ процеһыгар тостубут тиистэр. Ону бу уус киһи барахсан бу үүттээн баран да бу атын тимири кыбыта анньан таптайан иһэрдэн дии. Онтугата эмиэ тостубут бу. Алдьархай оҥорубат Бу кыбытыктара быһадьаллар билин даҕаны бу. Бу эмиэ одьоллор эбит. Бу. Дьэ да, алдьархай диде. Бу сөтүрекене оҥорбуттар дии бу. Бута сыарыа аҕайах буолуо. Улейн били куран хаалан тоһуттара бу. Бу аля тостор бу. Кыһын тымныйыам да дии була дии. Онно бу тиис тиискэ сүксэт тас гынан хаалар. Э наһаа прок бэлэмнээбэттэр ба. Бурдук тахсыбытын кыһын мууска били илдьиһинньанна таһара манна татаардалла ба. Хаама кыһын булла кинилэргэ үлэтэ. Мууска били. Ол онно бу тиистэр ойутастаналлар эбит. Ити сөпкө. Бу мас бу ити ими үттээх. Бу үттээх. Ол үтүнү холбоһор буолалаах туора албастаах буола. Бу. Итингэ бу бу эми ойостаммыс э. Дьону бу уус сыһыардаҕаллахай. Көрө бу. Бу таптайан бу киниэхэ бу тиистэрин ситэрэн биэрэн бу туох оҥорбут. Көрдүк бу орону бу кэлэн киирдэ бу. Салҕаан. Үнтүркэйэ быһадьар эбит. Бу кэлэн бу салхаата көрдүн. Алдьархай салхаата. Оо, бу подкобаны курдук маны эмиэ бу хайыппыт бу. Уонна тимири кытардан подкобу угар курдук бу. Подкоп тоһоҕотун курдук тоһоҕолообут эмиэ. Онтугу тутан үлэлээтэҕэ дьыбаата. Дьэ бу оччотооҕу дьон. Ол иһин аатыраллар, бэрт уустары диэн отто таххабыт. Бу манаттан бу тимир атаһын бааллар эбитэ. Таскаанын оҥордон хороҕун. Ото дизайҥа уус дьонно бааллар эбит диэн кэпсииллэр этэ. Бу. Бу балыктаах да холкуоска бааллар. Кыһыл да кэккэҕэ бааллар. Уһук синибис хос эһэтэ баа, балбаах уустан кэлгээн кэбикки. Бу биһиттэн чугас бу бөһүөлэк онно баар. Уруккута балыктаах холкуос диэн. Ити отутус сыллаахха тэриллибитэ. Оттон бу күрэр бадьайаҕыт буоллаҕына, отутус сыл иннинэ манна Билистээх диэн алаас баар. Саппыйа Билистээх диэн. Ол Билистээххэ Аттаах Байбал диэн холкуос Кассир диэн хос ааттаах олорбута. Аттаах Байбал. Ол Аттаах Байбал ол онно Билистээххэ турбута бу, ити тумуска. Эптэ. Ол Мэҥнээх кэм, уола Мэҥнээх диэн сэриигэ диэн кэлбитэ. Аччыы уола ити Боскура Боруонньа. Кэргэнэ бииргэ төрөөтүн Сэмэҥкэ кыыһын ылан куоракка олорбуттара, тутуу үлэһитэ. Эмиэ бухатыыр киһи этэ. Ол аҕата маны Билистээххэ оҥорон баран, холкуос тэрилин кэннэ манна көһөрөн аҕалаллар. Итини Сэмэн Куонаабыс кинигэтэ баар суруйан турар этэ. Онон кини билэр була бииргэ диэбикки. Онон аны мин истэрбэр биирдэ манна ол аттаах барбар уола Бүөтү тахха сылдьан дьэ история мин мантайбын харайабын диэн тааһын ити оҥотто ити уурбут эбит. Оҥордум диэбитэ уурдум харайдым диэбитэ. Маны оҕуһунан диэн кэпсиир этэ миэхэ. Оҕус эргитэр диэн ону ити кэпсээтэ бу Систуйаҥкаларынан икки наһаа улахан таас баата манна. Киһи кыайан көтөхпөт таастара, ол мэлийэн түһэр эбит, манна өссө дьааһык курдук баара, ол барыта ханна баата буолла, алдьаннаҕа дии. Примерно аҕа уонча сыл, аҕа уонтан тахха сыл буолла. 87 аҕа сыл эбит бу оҥоһуллан тур эптэ. Онтун адьахай өйдөөҕү буолла, бу маһы баты бу түүнүгүрэн, тэллэй буола эмэҕирэн тураллар эбит. Ону бастакы холкуостардаахтар бурдуктарын манна сардаллар. Бу манна ол саҕана тикпиитэ сир баарда. Эмиэ интэриэһинэй, ити биһи билинник туохтуттан атын тикпиитини оҥорор собуок курдук оҥоро сылдьаахтар этэ. Кииннээх Бүөтүр диэн киһи оҥорбут ону. Эпти. Онон дьэ бу бурдук баа таппыт оҕуһуна эргитэннэр бадьайа Дьэ ол тааһа ханна сүтүөҕэй? Ону дьэ биһиги чэ 90 хас сыллаах этэ бастакы ыһыллыаҕына 93 игин диэки сылларга Алексей Петр Николаевич диэн механизаторга этэммит көрдөһөн дьэ бу хата оҕуһуна кэтэһдиэхпитин манан булду тардарда оҥор диэммит оҥотторон турабыт. Ону бортуой маас бортуой массыына тугуна кэтэрэ буолла? Коробката. Коробката иитэмин билбэтим. Бортуой массыына да оҥордум диэн үөрэн-көтөн кэпсиир этэ. Эргитэр кини оҥорбут этэ. Ол онон ол биирдэ бааһынайга асыппыт кэннэ хаҥа бааһына хааса чаккааһын Гаврил Гаврильевич торуой бурдук таттаран, мэлитэн, ол билигин ол бадьайа бу кини бу, бу тааһа туохха хаҥаҕа быттаҕа баар буолуохтаах турар эптэ. Наада буоллаҕына бурдук тардан сииллэр билигин сиир кыахтаах. Уотурбуту курдук түстэҕинэ ханна бараххыный бурдук кэбэтэ сиир буоллаҕын дии. Ол үчүгэйдик бурдук олох лэппиэскэҥ буолла диэбиттэрэ мин онно уһаатым бороҕоҥҥо диэбит ханна эптэ. Онон иччилээх кэми баарта маннык оруобуна. Ол тааһын аҕалбыттара эмиэ. Ол билигин Алексей Николаевич олбуоругар баар буолар. Ытарабын сэрэйдэхпинэ. Ол тааһы ханна этэн талан-талан бу маны ылбыттара. Онон бу таас бурдугу билин даҕаны оҥорор кыахтаах туохха турар, быттаҕа ыскылаакка турар буолуохтаах. Ону билигин өссө атыннык оҥоротун сөп. Уотунан да барар кэнэ оҥоруо этилэр. Уот отто уотунан барар. Э уотунан барар. Төһө бурдугу мэлиэри булар бу мэлисэ быһа холоон. Ээ дьоно ким билиэҕэй? Күҥҥэттэн Бэйэлэрин хаасына буолта. Оҕус төһөнү эргиэринэн түһэрэр буолла. Ол промышленнай сир турдан. Ээ аннакан промышленнай түһэр мантыгайын. Күннээҕинэ. Оннаан булыр манна кириэммит төһөмө тардан. Бурдук буоҕана хас тыгыл кэнэн начаас тардаллар этэ. Онон бу син элбэҕи тардара буолар. Ол бачыҥга ол Улан ханна илиннэхтэрэ. Бэрдиэ бүттэҕэ бэ. Маннык туту хайыҥса. Бу бу маннык ити турбуту. Оччо иһим. Аны көрө тара кутук. Ок, мисәрин. Үрдүк тостор эбит бу. Э, да. Көнтөн ботох эбит. Тааспыт быһынан киирэн тахсар. Таас били киинэ. Оннук эбит. О, дьэ барахсатта бу тимир бу хайыттахтара. Бу фонугар. Бу бу эриллибит били. Итиитиэ тохсубута хуут бараат. Көнтөн дьаныры болар, монты бау. Манда буллаабытын аахпыт.